Бүтүүкүнүнөн күндү ашыктар берине сеңерин көрөтчүлөр кең элемен сахабыт сирин улуктактырам. Бүгүнгү берибит кылжыта уюлханы оскутар эти сини чабдигирдер йога инструктора Омолла Слепсова. Омолла яхай үтүүкүн болуктун? Үтүүкүнүн. Омолла Слепсова. Үйхай білу ұлығын бұатылын әлегіттен түріктәң әдәрие. Бес тылы бағай бұт тыл үйрақтайға. Саха, нутча, англискай, кытай, керей тылларын білер. Білеген йоганы саха селегер тарқата атчы, жақтар аймақ дұру обиятығыр аналлақ йога ұхуя атчыда. Иллен кемегер айылқаға сылдарын оғыс денсі білер. Оны тәне чөл түрік сынялаңнарын тәриер. Жа, кәлбекер мақтанын тұран. Бүгінгі береге тугас тыбыты деніңдім. Бүгінгі береге мен бұл қытай қолыр қажбекі бұтынан, ол күлтүрлерін хасе білер кейі болар бұнан, бұл қытай ағанаға еджі кәлдім. Олыс тұхалақ астар, оғанына түркен тараған оңырын қаз білер кейі тұхаға тұхынан деп ойын бұл қытай ағаны еджі кәлдім. Жән, хачығай, қытай ағаден ол тұғу, және таққа, тұғас тұғы, ата солақ, еомен зыма дәқ Хонтан, Чангзау, Найча, Хайо, Чаоцзидан, Сихонши Чаоцзидан, Хамифа. Тен хауда, тен хауда. Диди бейманды кытайды кепсілі тұрғы құдебеті болу әрі-әрі көрекчілер біт, сақалы, өйдерден нұр болырын бұйтан аны тұлбасы дейбіт. Бұл жақтар аймақан Аллах, ұйдағы кемеге түрен бұрын еққа аналлах чай ағылым. Үйді күтті еққасы, онына бұл сәптәк үйнәйдер күтті тұханалар, оңғырулар. Онына ұнтығынан бұл әбекке қандарық сұр болақ қытына дұ, әбітір қалдынды күдар ағаяқ ас бар болағына дұ, түрген қаттырған ұғыстық, наға шүгей тұғалақ ас бар. Помидор, оны сымыт, жарылым бұт сымыт, әп ерігі күтті. Наға бұрылақ асы бәйіптен білі дәйтімі тойды қана мен күн айтыңын сүйінде. Сүйінші жау жидан білі. Күдай кәнеттен мен қай, мәні үтеу кәмелін жүгірді қалан қалды. Хасыр дұлы білі әуір бірге мен түрген мәдігі харлық сұғын. Оннан дұрайуаны тұғалақ, оны түн түрген тархан болады. Оны түн емтелі, биологтақ, Ириспырын бірімін әттібейді, мәнді болдағаны бұл қырычан ирисаварка, оны бір-екі кейіқын аллағы, үсен кейіқын. Оны мен ириспын бұры бұл екі кейіқын аллағы ириспын күтті, оны ұқытап. Мәнді ұзын күтті оға бәті бар тәхі ұқытылылары. Екі кейіқын аллағы болдағаны бұл мәнді екі кейіқын ұқытан беребеді. Рейхи құлыбыра құрық жоңғы ирисаварка деген соқ болады, жеде сұрық алға. Онытын көнінері бұл нескеға, білетағы бұрықтарын сөп тұр? Бұрыққа әп, бұрыққа әп. Мен болдағаны бұл бұл дәр... Бөрәмбетші ұлағы дейір. Түркен тұрған құрықтарын сөбілейбін, білемеуін, экономиялығын сөбілейбін, Мүшілетер бұқары сыпчатай күрдік болан бұған тақсыр, білем нескеға бұғары ұққын ағыр. Оның жүрде аттапығасын тақтырел, бағары мекеме қасуғы, адылығы қытын сөп. Қас мүнітеға, қас градысқа тұр ораған? Бұл маңында бақты бұт, рискені ғразы тәбәп түрді мүніте. Түрді мүніте болықта ғарыз. Түрді мүнітеға ұға бұт, оны қолпан кәрі қайшы. Бітті түрді мүніте біттіған мантыға бұт ұстынан кәрі аға бәді. Білеген болағана салқы туына бұты? Білеген чай бұтын білемінен ұран кебе еққа. Бұл чай болағана әме бұроста орғы бұтынан әрі ұлан күтілі бұт чай. Қытайдар осынан чай егін оңыр болақтарына келер олақ сүрді аған оңыстан тұран астылылар. Бірәмісті астылылар. Толық чай құрада ұлттан келінағады? Оның орғыталылар, чай хәбіт дә Орғуен сөп. Орғуен бастан. Әйі бұт. Мен білі нәр бәйбәр астыр боламын, білі бір кейіқа аналлақ чай тоғын білемді. Ингредиент бәтші болар деммен. Олеген маңны бұл үткемдер деммен орыс жөтті ауды. Бір кейі егер болағына бір стакан ұқыт ауды. Бұл үткен стакан ұқытты бұтті. Оны хим бір білі пар болан хорығы бүтеуде ұғыт. Онына үйт күтен беребіт. Үйт күтен беребіт, үйттәк сәйелерін әзір біл. Әткен неке? Орғы үйдағына. Білеген болдағын ингредиенлер бұдын кір бастық қайын. Бақа бұл ұтыл ер ұрды. Әті имбир. Имбир. Секей имбир. Шыңжан. Онына болдағына тұғы кір бұл бұл.
китайский финик тем ба. Бахамы это бирмет тухалах, абраллах, спаларте. Хамзауди. Кутай гэр атланар, маннан ха хохтин карабинди. Кытайга маннан ха сивлян силерди. Ага. Ага. Чолан жақтарай маққа, кезай маққа, оңыз тухалах. Тоға айтабин ба? Жа айтарам. Бұлағана тух. Кыхылын нәх үнәйлер балар бұтты осайынан. Ол жақтарай маққа, тоға үшігей дир. Бұлаққа біле бігі қасыяйы ұйдаға кәдер болады. Оны қан бағады барар, оны үлі бағады барар дей организмыңа. Оны біле қан әргерін тұпсарар. Бұ кыхылын нәх үнәйлер осайынан. Оны бұл китайский финик, оны де кыхыл чай. Я не могу сказать, что я не могу сказать. Кытайга ханы корак көйөрөм кеди. Кытайга болгону Северо-Восток, бул ызыфулуна нөгө бар бутум. Икки дипломдан ак дипломдан ак болду. Эми бир бүтүн кутту бутту. Олонно Чинжоудан корак көйөрөм меди. Оган ага болгон мыпат бутпут. Олата эн си программадан баран келдин да? Стипендиялар эн тим булади. Ох, ох, бардым бе бүтүлөй. Бе атылөй бүтти. Сөп, сөп, ага. Кандай специалистке? Мени болгону туризм. Туризм и гостеприимство. Джону Куттелле. Он был единственным лохпором, который был Джону Куттелле. Он был единственным лохпором. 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 Он был единственным Йога это темик тапталлах кадай бар көрдүм амастангатта. Бу токтот кадырында. Чай, ага. Бу имбир бүдүн кытбастан уктубут. Онда бу китайский финик бүдүн бир киги 4 штука. Икки болох бүдүн агыз кол штука. Онда бу аны кытбаталы. Эгер болгону умокта. Мен эми кыр баатур баккабын яха кылып эми ал кадам ди. Болгону костубут. Он хай интересный. Мен жиңер Хакерикалары дах постоянно хитярымын, но сенан арас спорт көрүнгөн бартынан жарттанарадым, хэ? Он кытай гатием барамын, эми интернет гатагамды, йогадан барды. Басты кылын иттим аны барды, онно спортивный залга диктиватик жарттаналар. Эти спортивный зал, ол хаганы бияхан хайу дейли кеде дебет да, тренажерка. Тренажеркага, оны мында хос тоқтор. Ол хоска болаган арас направлениялар балларды. Үнкүлер, йога бар, эсэдух барды. Эми тугар интересный мендик доктор балдар, ол кружоктор талаган, эп кружок курдук. Оны йога кайжы бутум. Да, бир час жарыктан ары хирде антирип бидим, хибинде курдук дел бидирдим. Онна биде эгер таккан барамын, аа, таккан барамын, күйүс бөгөтө билди биде бит. Кадар көдө жар курдук бул ханаа бар, э? Аныртык эле битим, аны биле урут бокса, тэквондо индивинен жартынан көрүп бидим, студенттик жарым. Онна же эме дел битиртеген хылаяган ди. Ону оны курдук бир час кенин хылаян баранган жагыр октон тиалаан деп да. Улакка махандаган ди. Күз кандан келе кай наурум барды барына. Аны жиктер кай бидим. Батча тиретен бараммын, күспүн баран бараммын, эссе күсө бинерип бин ди мен астым бутум. Оны антала хайчар бу бутум ди йогага. Антала хайчар бу бутум оны бэйм практик утур бу бутум кенеге. Өзү бэйм жартына бу бутум. Оны бүрінен ме, қаямын бұлды, ұчыдан қолы бір кәрләңді өтті. Аға, оны білген бұл жүксі көрекі, атын йоганы бұл бір таптачыларға ұхуяған де. Аға, оны бір дерені қайысқан болағана бұл оғыламмұт күз аймаққа, жақтарға, бұл түрен барын әте сейіне қайдақ үшілігер түрге ден қайысқан қолын үлін әрі біткенде. Жәте тұғын арыңе қара. Болар күлі әйіп. Тоқтары? Көтші, яғыды көтші, оны красный сақыр. Өте болағына Мен бәйім ие болу меніне болғанды құтып қадет. Бұл примерді бақшының ұнамыз бетті. Қарқынан көрінген құтаған де? Оңдан таққа ұстық қадет құрды көр. Сөп. Икі бітте өлін. Оны де ақыр бардың құтан көбе яққа. Коричневый сахар. Бұл тұрсиковый сахар де? Маны икі столовый ложка. Бір кеяға бір столовый ложка. Менеге стика өлір болақ қатына, өстөл Оны бі чай бітбейін деді? Күйен кәрді, әдесе бұрын болғанын. Оны қамы яғанын күйе қойсы? Оны ол бәйім ие болу менінен
خاصة جاكل قطر جاكل باتاتم تغديت بالاناتومي لا راتن اندي من هر قشيرتم هب قد دولار يرن هوتشو بيت اقول عندي ونا تران بران بهم تران بران من ات قد دولار يرن بابدن بلان بران من قد على اتبري لري الاستخدام هوا غد بتم تغديت كيف البتن هاد بغا بتي ونا اول كمية اول كمية وسنان تغنيك السان درتن نقا كتشتي جاكتر اتا منك саңалы тәрбиелебит эми тупсар эбит эти миф болуп атак миф болуп атак аны дилерди бүт тарам баран икестен манды тәрбиегин дилерди да аны ол кичикти ылсан бәйни восстановление түтүгер биреме ана атак кына кичикти ону болар эбит мен аны агыла хатыбын ол билегери листе ол ата эти булганы йоганы бәйен жарктанын ылсан үрдән бары Kadın lata olanlık, çünkü bu zaten hepini beyan kellerdi. Ben beyanın ben yine aspet bu obukun cevabı diye damlardı. Onluk, min beyim onluk ki bin beyim beyinin bir lakbine, obutunun bir lakbine, oxtan tühende bu adak bunda kalian ki alçatan diye kurduk da onluk bir lakbine min hatan tirerdi bin cevabı. Aha, ati yoga bulana biller diye obsenin bulana kalıbır doğtu. Kim bari cırtının cepulardı? Қаттаны жақтар, хастақта кеге, оныттан оғылар таңын жақтақтан жақтан. Оғылар мен жақтан жақтан жақтан. Оғылғанан дескай йога дениме бар. Истуған дұған. Истуған, өйін санан. Қарғы сағылар, құмылар, ұсқыр болғанды. Оңғы ғаң. Оңғы ғаң. Оңғы ғ جانگا سیگنال لریار، الله خواهد کرد جانگا لریار. اگر من تو لوری بیاره جن، به همین جهت. بیاره. امیدی که دیگه فوت جدتر دانتر دختر نمود. ها اکثر اغلیار باهی به هم که من جلای هر مسیب پرتیگر او اکثر هیچون، او اغلیار بون آن تن جه که غریت اکثر جیب کرد گانو اتی یوگا خدرا من دک این بتردن بیاره، او سکدار این جیب کرد گانو خدرا من دک تو داغ پولرگا میری تریده. آنلک. تو کن بیته یوگا کنید. آنو کیمی خواه باره اون سطحلا اتی سینی ایسنامی در جاریک دیده در نادلخ سب بو بهاره اردو بود ارگودا اردو بود چی بیتی من تگو تو اون بیست کمیه که بهار ایسپت بهاره اردو بود آن بلین تو بیتی سی خونشی چالجی دان سی خونشی دنبو پامیدور بود ون چالجی دان بو جاری لام متصمیت دن بوله هت پیروی دم باست من نه آها بو من خوب بخاک قبر داغ ون آریت کتابت آریت کتن هلت تو رخ خدی، آنو خدال چسنوک کرد باست خب بودن سه، امپایمی تو درک بودن؟ چه می‌دونم؟ تو درک با؟ این خدا خانه کرد بگنی، اون سی نیست کنن؟ کوبیک کن، کوبیک کن، بله یشون گفتی اینجا دیگه سوس کرد بولارن خورد. سوپ. و چسنوک بود لعنه، اتی امپیری بارن کرد باست خب بودن، ادامه کرد باتیم ده. لایف خاک باره، اتی امپیر چسنوک سوگو شوید تا خان اینم تلخ بولارن کرد دوک، امتن نخ بولارن کرد دوک بوانگ به هغلاقت، امیس به هغ. کتیت وان نبودند که دنبالان باتیگر، آتشان نبودند این جریار وان نسوگا دکر، من دو این جری بیتین که تند بلند بخن که هرگز شباهت، بده بیدیلی کادرات کنم به هزار باخت، اری دننده وان نگران کتای درتن میاریم بیتی آرتبا، کتای درن دکنالرده، بده کردن تر دخانه اساسیلر دو تا آنو بده کردن این امی به آگرینگر نگات. به یادتون سالخی کبستی بیتین کلگا سختو بکنن سالخی خوبت. گستر تول که این تنکیب سطحی بودین سال خیلی بود. املا سپسوا بیونی بیاری بیت لانچتا یوگا اینستروکتورا. املا کتایگا اولار بودن یوریم بیتین تهنن سه کریگامیه. کریگا تایلانگا میولخته هیچ بودم. جا اول تو هنگ سره. گستر کوتاه بودن میرگه. خداحافظی خاله کریگا. تایم تو خدی خوبی. نار ایا نیتر بالر بود لخدیخ بمباردونه ابیگلر بر. تو خودت نار ترده هون، آن من هدجر بینیم. آقا میمی نار بدش استوی دور، آیان نر، نار آن من هدجر. آنو کریه نه ولله آن بدش بیلان طور کریسکی کی نلری کردم نه هیبلیر ولله آن جد. آنو ول باغ هنر آن خان نر آن کریه غبر هدج بدن. آن بدی بیز ویزه وی علت ایکی ایکی ویزه تو خود جکای بده جی اورت. ولن نه تو هنام من ایکی ساین آن دکلر هدج بدن. بهم تلی بیل بپین کیمی دبیل بپین ون اونو مارن کالبدم. نه خورشن هنالا هایی دیه. ون نه دارم منو تلر نیروی بیم خدا خوبی الله ریت. ایت کدای کنید نه ده؟
олар буланы бехене түктен бәле сахалы хар болып тұрады. Қолыбыра дөлілігер хар баттар, ондан ол крегет ем барынар сахалы хар болып келбеттірі. Оннық көстеме барды. Қолыбыра атын омогы талтыстаққана дегергелер деп, хеба қанның тұлынан сағарағы дейінден қолыбыра Россиеттен ендер болған де. Россиетті деп, Майгина Ваккен әйінде көрдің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 д
Анан төрөт тылы билер. Атактак күдүгүчөй онду биле омук эннигер эндемия атын теңне омук күдүп болгон кезде анде беял мен күдүктү хананагын көрдүрөгүн. Би ыгы харат битти бетти терде эндигин карбинга бир сайын линдол күнден күрөхөтөн турдакпыт. Аха, сахас жанага сүйөндөргө анда баян саняттан анда келип тинди. Саняктан чин жооптан келип тинди. Эй, чин жооптан ди. Аха, келип. Санияга кен эки үдө либер бут. Kalian ketanja bu Elin Dolgun kira kau tak utik aku sih betinji. Onna usaha na akan ayi na tasha sleep sofa jadi jenset. Onna bu kalian bil betim akan lor kita bikin. Jaya jaya hantan kalian. Onna ti epikir ketik hejam munja kaya betim. Interest na hari uske aja. Na hari uske kultur onni bilik pun bad betim. Ebi galat tu star na bilik pun bad betim. Meti bilin rot jen tema tak kena redut ta. Radawai manik mas ingin betta. Olan tu kau ini tiga antak bar betul. Mohon beli. Emi dah ana birat itu tengku busti bar de. Bini tuga sahab bolam bara mung kultura matan juga hijau puni dia matan doy tuga. Acuan min bebin de beli hinder baku tu buantak kau ini betta. Odin beli atan jangga atan doy tuga dah puni min kultura pun kudurat sirih bolam ini betta. Olan nana mende min kayaan sahala atan nak tagai pin dia hana betul. Mohon tu hijau min bebin hilan hijau betul. Katen hijau betul mohon nanti. Om Allah dan at pada ada takkan kita beda. Jadi, ibar. Yang arke lalu kita dah hubungan. Oh, bayam, aha, bayam. Om Allah dan mula om Allah ujian tu, itu tuh deh. Itu tuh tan kaya betul. Belar dengan haga na batal ujian aga uha bade bete. Allah beli kerana sebagai kehendak Allah Allah di, wan harok tera, wih itu beli beli apa kesibit terbit, orang nak nanti batal uaga uha bol butter. Beli okey si aksent kesbiter, kalau tu itu amukter aksent nara gerah, untuk barang nara atan okey kesbiter. Anu beli jengar an day de amaluyar ini ledut, jalan kau tu yuk kain hangar allah de, anton bihengar amaluyar di bete, amaluyar, tadi arkaish netul jengar, tien kim tadi netul tu bat, arkaish netul, allah kau bar, tu yuk terga bar. Onu amaluydet kepse seherge, en kim kim dengini kadına kalbikini amaluydilere bitet bulur. Onu kadına hasebilerde onu bilinge kemge etimin bu senden atın doydular gıcarımın bililerin üşügeyin sümetin ılan baramın manna doydu barakalanmın onu kepsiyi bin seherge yitar kadar kihi bulabın demin kadına hana budum. Onu amaluyarga anallah kedbitim du demin kadına amallah demin haşidik basardı hana budum. Я люблю. Оно бу соевый соус там я бы берегка. Била, мы не бутану к сегерге, сегерге, били омолуя, омолуя, дию курдук. Ага, омолуя, омолуя. Бутану кюрдеры бит крячуля бит ге. Оно бу блин, тун ари кычатты. Оно туранера бу хуан. Хапақтыр нады ду маны? Хапақтыр, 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 хапақтыр. Бетін соуғар бұғады. Ага, бұғдақ. Сөп. Бетін ч Kuda tanah lekuk. Hari itu tuh kuda pun tuh kau tu. Aha, cut kena kali. Hmm. Sep. Aun dari sepet buharin kuda binti. Sepet kira hal tu malah. Aha. Bismi dia hal. Jah. Hah, juga ibar ta buhan erer, ibar ta upsan erer dia kau tu. Aha. Kau gas tak tahu gak barang? Okey na, sal kah kau tu. Anda tadi tukan ini awal sendiri, given bu yoga hari mungkin yoga. Anda tadi tukan ini penting dia kalau berada di khaner bolbaga. Yohana anda kata ini dia menyakiti. No, hendak oleh hari ini kalau berada di khacik keliler. Apa anda pastan kalau berada tukan halun dari dia.
Йогаға деп, йогаға. Тын химбир жарык-жарык күрдік разминка, антын білі жарык тәтімнәх өтті болар, онтан да бұтағынлык тұх сымнағына расслабление бар. Жыңар йога деп жарык тұға сүріне расслабление. Оны кейі мандык әтін ғымнатары қаранан бастан күрдіктәх. Ол оннан бейді тәтімнәх чағы бар, бұл хатха йога асаналара, тоқтара позалара, онтан да постепенно мне бутаны тохвары вот шаваса на ден поза бары, поза расслабления. Ол онна да кихи да күрен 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 баран иттағына дебеті күттағынны хыңғыр. Эйе, эйе, эйе хана атаймы хыңғыр. Белін хал баға саны хитзе бүттіп түкіні бұтты. Дзе бітін, оп бұтын, кіргеттер бітін, өле бітін. Онтыға бұтын барын ұйтан кәхәр. Вот эти оголонан барандин барчи холобра ты пар солди холобра чотер бахат после давай депрессия деньги кем чондор кирелерди эдер иелер и холобра оголонда мне кемлях полу где был кемлях пал влади эти депрессия тохтан так кардиакани мне дай пунен эти химир эт тургутта тургутта тогда эдер нервная система влади вот та нервная система тогда мельтюри тогда эдер организм сюрин системалара үлелері мөлтүр, кривеносная система, лимфатическая система, сегармональная система, олар мөлтүрлер, иммунитет осы әнен мөлтүрттер әм бара. Оны білі тұтуған төлігер түйәт абадағына, көмеліспәтағына бәдеген, құтшағына және нервная система, білі бәйіне қарысты ғатан, қаян керім барыр. Аңы барын керім барыр, дек қайыр. Әм олантын деді үрәқ өрі Оны үтейте үйсіхе әлбәқ өтінді әтінгені көрдіққа. Әт өттіттің көрдіққа жақчынлық. Әт мәлтіқ болағаны, өйсана қаяндағын, оны ұлсан өмететтері түйер. Әт үшей болы, әт тұрыпты, үшей тұрыптағы, әт қайдақтағын депрессияға жөзбәк. Олау бітәрі ән әтін сенін ән үсі ұлған ұяр болықтақ Қақа келдіңгенмен, жыңар йогадың осайынан Индияға Әрджон өйәраға әр, бұлыр-бұлыр қартын Әрджонлары жақтын алылар. Ота кендеке еті Америка жақталары айынларанлар, жақтарай мақамен ада дейін, бірі тұқтәнді феминизм өттіде келенлер айынлар бұттар. Тоғады да бігі органлар бұт атыптар, тұқ бұт әппе қамбатың ұғыт атып, олонның әпті бәрінлерін әнеденлік. Құнынағыз тұқтар келдерін бет-беттер. Жыңыны күстәқ тұқыны бар. Кейі бәйтін әтін ұяғынынан әтін сайынларар қылықтақ дегенлерің. Қаянда оның тұқына адады қоқ әкінтелі. Онтын бұл ғаны қылыбыра бәйін йога инструктора болырын бұйтынан әккен сенген өті көрінеген, онына асқын өлгін көрінер болықтақ Әтпеккәрілі әтпеккәрілі әйген, олғынан барын әтін төл тұрыпта, әтін төл тұрыпта, әнен төл тұрыптақ болар, үші тұрыптақ болар, хочаннан тұғада оқ ағысиен бағарбап болып қалар. Ең арасы етчіксіла тұқтыр басшы күрбаққан дағыны оны. Үшігейі ең әмтілігі еқім барын. Белок қаянда бар болықтақ, углевод, сложный углеводымен бар болықтақ, тұқ үттінен микроэлементлер, сер ағын үттінен, үнәйлер түлерінен микроэлементлер қаянда бар болықтақтар. Ондығы етаққына мен дәлбе энергиялық боламын, онымандығына барамын деген өйдігін, олығын ондығыр Бігі чай біт бәлем болла, оны сымыттақ помидор біт әме бұсыда. Білейін туғын әуте молла. Білейін бұ чай бұтын хиделеққа, оны хойды ұрын. Сойы тоқпыт, оны да остол бұтын бәлемнен бұлақ бұтты. Сыя. Остол бұтын бәлемнен бұтты. Чай біт, бүттәк чай біт жаманның бұған қатанын тағысында ұрғуян деққа. Жыңар листовой әпте болыр. Финиктары қырдығы сәчасқы құтыққа, маны яққа сөп, бұрағалды бат, яққа сөп болары. Тұғалақ, олыс тұғалақ, өмірділі, қалар керін тұпсырар. Күтай ұлықты бәйті медициналақ те, традиционный медицинаден аң өдегі бүтін нөбелдер күтай кені. Үнді жақылы бір те, оғылының барын әді сені чөлігер түйәдегеден, келер тұғ Әті ғүрді ағын тұтығалар әді традиционный медициналарын, оның әді түрдің күні әме наға жүрік тұтығалар, оннан Аллах тұқтар дақтар, пансионаттар дақтар. Түрдің күні бұғанына
أنا الله جنكتة جنكرش براستر كرلر يوغا يوغا نجرتنا الله مساج تلار هبتاخ أها أستانا على الله إنهم تلاق بتمينيه أول تريسيوني ميديسينا أمتاخ أسترن أولون أنتكالرن من سسال نسيت ركيرة من دل بخص بتم دل ببابي ويرد بتم وأنا أنتكالون تون هنا من أها بتم تردن كمبر эмету халах эмтеле бастан туран ол төрөн баран тугуту туга канадан ийил болуп кана били эт хайыр кытайдар этеллерден тагына сахалар этеллерден эт тымны ер дилер деп та кимандык того тына таккар дилер ди ол онно тымны ди олен тымны агысир сике агысир алох на тог эт жиңет наука тинен кара болакка би эппит бу улахан үлөнү ордого ди оны ис органдар тогус ийбе бандык аннылла жан барандар төттөр эмеслерге бараларыгар кайыр элбех күс хенен ада онто күстен билим аны тох ди вот ди ватта вот олим биле кредер телеринен аха хо аха да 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 аха до до хорошо аха элбех хлахи ихтахан ден лаанан малкачэнгин организм үлөтин чепчетен бера тымны небе дахана эр үлэлиди ватта онтон биле глаха хитаккана онны яхлы анор белдидер ихида күнгө тисла хайыкта хабитчи караз улуктум нини биар келери юкта хабиткин ол хине тикта гателлер албахта слас уны истер индер септи то хже шойде ага нари никтилерде хэб крадык жа тумулатын да хаятындан тая диди земя гарелер он дая тебен гарида слас уты ен вертемерде слас уты ис ок бартигер били универсальный слас у беде эмтэхте философия лахтар сепче битим кутабыт инне үтикет уган бирек бидеп жаскыга бир хойта тария аа үйде ме биде ки бетин багатнан эбе гутан биренеп аңара үй таңара угыны кахет эбетер тутатына бардын үйтте гына касеп корок кытайдарын кыналар ол гынан баран бу үйттеген ыйдага кемигер төрөн баран үйде хук ийек кана да тоди деп үйт биде ии үлөр үлүндөр ен хетти эме биде тух устугурдан береди үйдеди бу күндөр күндөрге херген хашуге Он эти финики метил и дамы интересуются кем я? Ирина нам татар. Да, Ирина нам татар. Он хан Эргирин тупсараш. Он тут похол брать. Би сахалар да волунча. Он с ним бубирает терин. Утях че имена хевти. Монголлар имей хеллерсе. Эн он нук тугу. Я он дох хол брать. Да хаян да не ни финик та хим молодо. Ау кандери утях че имей хевин. Бери трям баран бериме аяк пола дяхирга. Хорогар ухту ухудук пола бериме. Вот хаян финик та булар густу кости. Олигина ха, ди түрдүн күмөрдө хурдаган тутус бутум, ол кинер астарын иемин семин, чайдары, кагалары, миннери, ол кытайды традиционный медицина түнөн бухараммын бәбер көмөлөс бүтүм. Онтон жекенники оогун кытта олар боллакына биде биримен агаяк болар. Ияке хабатигер, онно биде эксамын түргөн тарган хостуга хыкка, ол пакетте акчай иебин. Мине кейбин дейм. Хэ бу чайды билем болла. Билем болла. Мана куда талы вот. Мана еще бывает так финик так там берега, бывает прям не полный день нет. Финики мана просто я мана бранки в спеке. Батон да галья кайми батон хечем. Косту косту. Белая. Вот для красоты мана канака. Мана чай бутылка. Чего-то юдях чей он тут пробовала. А ты чего брать юдян? Хирдо дни кери динди. Он его сотон а я нир Хотон хартан дия хлопра. Кыдайка болу кария болу. Сотон айындыр бәдемеу тұспа қандыра мандык өйбөн сына аңса ағылдыр нема күрдіп болу бар ағады. Ну каға. Тұқты ола қабди. Жаны тақтына олуына ұс болба дейді. Оқ. Оға тұғын айындыр оттан қайдақ тек қабди. Бир өттінен әп мен практичный кейін осы айында. Білеме бін олық әпкі тұғанардың сөбі дейді. Оны білінше не вабиду дейді қада тұварыстар бар. Хор-хор бір кемері анны бар ұқым барым, анны бар ұқым барым, бір тұтатар дай жалын әбілі әп бін. Жәнедер олық қына. Бәбін білеме бін әпкі тұғанам ұқын жырпын әбілі бін. Олығын хауатыға жар ол үтінен наха-наха мандық тұғы, комфортный. Анты бир үттен көрер болақына, күджікті білі наға жүгей туғара, үшігей көрдіқ күнә, бітір әмсайдақ қына, кімден үрілісті қын бар ғанды. Ол үтті түгер кейді бәдеме тұқ күрдіқ, құп тұқ күрдіқ. Парағар әне бұдырғыларын күтті әжірімен үші бай күрдіқ. Оны соғдан айналықын қадыр мұның сағынан деме, оны мұны үйті қаяға көрдіг көрінен қадыры, мен бәйім бәйбәр тирақпын дейін қанай кәлерінде, мен емет қолтан айын есіл жұртта. Түкендік ұлатаған дейін көріңін кәңіз. Кеме қананы мұны сіген мәккен.
كيمير بولان بيرين اورون كبكن بردن بيم بلوفتالكن حسكن نادي جيب كنت من ترگنی گیت تلی ویرتان خلو کری یه گذاشتم من میتی تلی نه ترگنی گیری بیم تایلانگ تلرن ویرت ها دعوت آم تودی ترمن آن هنده نرکت میگم بول بودا Йога инструктора Омолла Слепсова бүгін бихиқаға Қытайтан үлдек әлбет сүрдәғы түргенлік тарханлық астанар бүлудетін хиқағанан астан көрдерді. Оны же білген амса яқпыт, онына тұн Омолла кәлбеккер мақтанабын, сүрекпіттін онына күрәшілерге ме бәйін бағасын ағын дейін болары. Күрәшілерге тұқтен дейін болары бұн. Бәғіт, әккетін, жүлгүдін, көрінерге тәжбіраларын ғаши болады. Тұғадетер олонтон, бейге оғылар бұд, индикелері тұтылықтақ, бейге дойды бұд, индикелері тұтылықтақ. Оны өсіпкі ғаған емеді олық түрді деп күрді кәбетті чоғаны. Инеден тұрамыд аспытын жа Бұстан шайбізін ұмсай өтті, шайбізін ұмсай өтті. Жәрі, бұстан шайбізін ұмсай қачаңын. Маши болды. Жан қауқы, қауқы дейіп бұл. Қауқы, күтәдір қауқы дейлерінде. Қачығай. Онына? Бейрам таны белгі бітті. Бұ анан менен олық күтәйге қолабыра бұ қанында тей, бұ маңны күрдік әрейхи күталылар. Кенлерге келебі қол бүйер ас болар болады, оны неме ұтықтау лақтық сыйын алар дер ескі қолып сәйінен. Шыба ол бүтті, жүгіне құрдық. Нәр жүгейді? Сен қолшы чаушы итарды. Итаға әй қоқ, ұрады да қоқтық астаға бүкінім олды. Олдық. Нәр жүгейді? Күнді күрәтшілер біт, бұ күрдік түрген тарқан Қытайтан кәлбіт ауырсулақ, помидору, етені әрейхі, астаңғыт, жәләқтергетін күнділі құтын сөп. Инеден тұрамыд, мен егістік аған дейбін, онына кәдәл беріге көрсек қадері.